Ay naman daw si kadate ko. Ay naman daw si Kula. Aloy-aloyon. Excited na pati ako. Ay ka na. Nag-uuran na pati digdi sa Matarangkang. Ay, wow. Hi, Beth! Ay, huyan na! Ay, sus! Grabe talagang sakripisyo ini. Alat mo na. Nagkasarap din sa corona ko. Iyo baga kaya ang pinili mo, digdi sa Matarangtang. Iyo man nga nan muya mo digdi, man sa Matarangtang. Ay, sige nga, di disturbo. Ano na ini? Oh, luway-luway. Sus, na pangyari. Oh, ano? Oh. Nagkasarabit na ako digdi sa Matarangtang. Ayun. Ay, sus. Sa pangyari. Hi, Beth. Kumusta? Okay man. Excited na ako sa date ko. Wala, magkikatamo-tamo digdi, ani? Ay. Sulot na talaga. Ang gayon talaga. Ay, Yan. Isus mo naman. Tarorong na. Magayon na. Type ko talaga ang mga chubby talaga. Ay, sus. Eh, pakulot na nga ako. Ay, Jesus! Dali nga, ni. May balon ako digding pansit. Ay, sus. Ta, sabi ko, baka dai ka pa namanghaw. Nag-abala ka pa. Siyempre naman, alam ko ang kapadaba ta ka. Ay, sus. Talaga, tiyo to talaga si Mi talaga. Ay, talaga ako, nanggigigil talaga ako. Grabe naman. Pero dai ako makapagpugol talaga. Happy Valentine. Happy Valentine. May itaw ako sa imo. Ay, Jesus, may regalo! Siyempre! Naka-experience man giraray ako, may nagtao sa kuya, may nagseryoso sa kuyang lalaki. Alat ko na. Ay, sus. Happy Valentine! Lubi-lubi for you! Ay, magayunon ang lubi-lubi. Namumukad ka. Talaga. Ang bida tadtaw, ako kayo ang magbururak. Ay, siyempre naman. Ay, sus. Ay, salamat, igwapa. Ha? Ay, gwapa. Igwapa. Halat ka. Isus. Masitas for you. Masitas. Uy, nagburo-violet. Siyempre naman, ta. Aram ko kaya baga mahilig ka sa mga masitas. Ay, salamat, Kula, ha. Alat ka, nagkaralaogang kita nga. Nataa. Oo, niyo, may mga tanga. Pero dai masiram ini. Ay, sus, oh. Ani nata, ungiton ta kang nani. Isus, talaga. Ano, kumusta ang namit? Ay! Isus, ako, pikikilig man talaga ako sa imo, kuya. Talagang cute ka talaga. Sana, sana all. Sus, muya ta ka nang paputokon. Hindi, anday na muna. Fireworks. Fireworks. Baka iba na naman ang isipon mong paputok talaga. Uy, Kula, salamat ha. Siktihon ka baga ngunyan. Grabe naman ang urapros mo. Dai ka na makapugol. Dai man. Kita man sanang duwa niya, ligi sa Matarangtang, ho. Aram mo, ayoko baga may kubo. Ha? May kubo. Iyan nga, di pa siguro, ah. Ay, kaya pala muya mo digdi sa Matarangtang. Ay, pa siguro, ah. Ay, sus. Ano? Sabi sa kuya. Oh, iyugon mo, ah. Ay, sus. Hoy. Muya ko man. Bako man sa puro ika. Inong. Oy! Maduman ako! Lasing ka na! Nagkakaon pa nga, hoy! Muya talaga kaini ni Bi talaga. Muya ki barakaya naman. Babakayon ko naman. Hoy, Mare! Mare, digdi!